DP rima by Shimi kubui hamsakma ngya. WhatsApp status rima by Shimi kubui hamsakma ngai thangya. Munglo by ringma by Shimi bo hamsakma ngya. Kok kutoi shama by Shimi bo hamsakma ngai thangya. Bukhari wei nini kok khana kesi kubui hamsakma. Bukhari wei nyono kier khekese kubui hamsakma hino. Bukhari wei nyono hamsak kesi kubui hamsakma. Dipirimani ababa sarapsasi nona simi phunogai punya hide khaibo toni mano WhatsApp status nona simi phunogai bini contact ni borok no hide khlai toni mano phek hamjangma kono dino phana taklikdi nang saimani nono murka slamani wanchuk di nang naidi nang ofurok ni tomungna chetrawi afursi nang bini hamjangma wa kalakdi